Malawi Today. Zoyankhula zikupitirira pamene tikukamba kuti achakwera awomberedwa ndi tear gas, ndipo kunali mkoke ali ndi mwana agwirise mpaka kuchita kuwalowesa mugalimoto kumapita kwawo. Koma anthu abwera ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani imeneyi. Mu programu imeneyi ya Chizulo takhala ndimwepo kuti timve zambiri zimene anthu akukamba pa nkhani imeneyi. Chipani cha MCP chinali ndi msonkhano wa atolankhani kumeneku wanafotokoza zimene ife tinazidziwa kuchokera pakamwa pa akuluakulu a chipanichi kuti pokhudzana ndi tsiku la lero timakhala ndi tchuti, ndipo tonsefe timalemekeza Ngwazi Hastings Kamuzubanda zimauluse mumtendere pamene timakhala ndi tchuti. Ndiye boma limakhala ndi ndondomeko kuti kodi tikumbukira bwanji Dr. Banda, ndipo zotsatira zimene tinazipeza mu msonkhano wa atolankhani kuchokera ku chipani cha MCP akutero kuti anakambirana kuyesetsa kuti mwina kumeneku participation ikhale ndithu yokwanira, wina aliyense akatengeko gawo kumeneku. Ndipo amatero kuti ayi achakwera amayembekezeka kuti akakhale nawo pamwambo umene boma lakonza, koma kuti anauzidwa kuti kumeneku sinolandiridwa. Ndiye anatero kuti ifeyo ngakhale sifolandiridwa koma mawali ndiye kuti nafenso tikhalanso ndi mwambo watokha. Mwambo wa boma ukatha olemekeza malemu Dr. Hastings Kamuzubanda, ifenso ngati chipani tikhala ku headquarters ya chipani, ndipo kumeneko tikamaliza nafenso tidzayenda kupita kukayala nkhata. Ndiye zimene zachitika zimene tifuna tikambirane lero chifukwa tsiku ndi lero. Mwambo unachitika mmawawu wa boma, ndipo mwambonso wa chipani unayenda bwinobwino. Ma speech tinatsatira chilichonse chinalongosoka. Atawuyamba ulendo tsopano operekeza the former president of this country Dr. Lazarus Chakwera, anthu onse a chipani cha MCP pambuyopa ndiye kuti panadabwitsa kuti anakumana ndi chotchinga. Apolisi anatchinga njira imeneyi yopita kumanda kumene kuli thupi la Dr. Kamuzubanda, amene iwowo cholinga kunali kuti nawonso akapereke ulemu wawo kapenanso kuyala nkhata. Ndipo utsitu unakhetsedwa, utsi makamaka uja timati tear gas unakhetsedwa ndi apolisi kuti ayi this is a no go zone, kumene kuno sikuyenera kufika iyayi. Ndiye zimenezi zathera liwiro, kunali kuthamanga, kunali kuthawa. Manso timaona mzithunzi kuti the former president Chakwera kuchita kwa lowetsa mgalimoto kuti iyayi utsi uwu ndovuta kwambiri, talowani tachitani mothawa motero. Ndiye tinene kuti mene zayenderamo timafuna tizikambirane ngati dziko. Choyambirira chimene tinali nacho izisanachitike funso linalira kuti tizipanga mwambo miyambo iwiri pa nkhani imodzi. Funso limene tinali nalo. Kenako tinali funso kumasanaku titamva Dr. Kabwira atalankhulaponso mwambo usanayambe anafotokoza kuti zimene yachita DPP yazitulusa yokha mboma makamaka posayitana anzawo kuti akakhale nawo pa mwambowu. Ndiye tsopano inaoneka kuti giya ameneyo tamusiyaso pambali kunena kuti nkhani tsopano ndiyakuti Kamuzu ya chaka chino yathera utsi okhesa misonzi. Mwayilandira bwanji? Kodi tizikhala choncho kapena wolakwa ndani pa nkhani chimenechi chimene timafuna tiunikirane madzulo ano? Muli ndi ufulu tsopano kuyimba foni kupereka maganizo anu kuti zimene zachitikazi ngati dziko mwazilandira bwanji. Komabe tisanatero tilemekeza anzathu a Malawi Airlines amene wandithu ndiye ma partners athu madzulo ano mkati mwa Chidzulo program. Tikhati kutenga uthenga kenako tibweranso immediately after this commercial break. We'll be right back.
kumva ndemanga za nzika za dziko lino kuti nkhani zimezi mwazilandira bwanji. Mzanga pamakina Henry Malunga akhala kuma ikabe tizithunzi kumaona patali kuti zinaenda bwanji, komanso msonkhano wa boma unaenda bwanji patali zonse mungamve zimene zimayankhulidwa fati zimvana ino ndine pamene tikuyankhulana. Izozo ndi nkhani yongoyikapo ndi apo kuti mukhale chithunzithunzi kuti tsiku la lero laenda bwanji, kunacha bwanji, zinaenda bwanji, zathaso motani. Komabe nkhani yayikulu ndiye kuti zatha mwautsi. Mwazilandira bwanji zimenezi? Tionebe amalawi ochuluka mwaswera bwanji? Ndaswera. Tikudziweni kumene mwayimbira madzulo ano? Muli ndi phuma kwambiri, mwaswera bwanji? Zikoma kwambiri. Well, phone yanu mwayika pa loudspeaker, ndiye tayichotsani pa loudspeaker. Ya, perekani maganizo anu amuhango zimenezi tisathe 1 minute ndi inu aliyense akhala ndi 1 minute. Mwazilandira bwanji zachitika mtsiku la lero? Toyamba ndimafuna nene kuti zolabika ziwiri sizipanga chokhoza. Okay. Chimene ndimafuna ndikambe ndichi choyambirira chona kuti kuboma kunali vuto. Okay. Vuto limeneli lapangitsa kuti ena akhaleso ndi vuto popanga zinthu mwaphuma. Vuto la boma ndiliti komanso ena vuto lawo ndiliti? Vuto la boma ndonena kuti boma linaonetsa kupanda chikondi. Okay. Kusaonetsa chikondi kunali kunena kuti zinthu izi nzogawana, zinthu izi zoyendera limodzi, akamati opposition ndi mbali imene imachita check and balance ya mmene boma likuyendera. Ndimafuna nene chonchi. Pakanakhala kuti pali chikondi, pakadati siku zikanakhala chonchi, iwe nzanga chakwera ineyo zidibwerako katiyimirire. Kapena iwe achenaza malo mwa ine kandiyimirire, ndipo kumene kukubwera eno opposition osiyana-siyana amene akakhala nawo. Koma chifukwa choti palibe chikondi pakati pa zipani zathu, ndifanikeya zimene toyambana kuti zinthu ziwiri zolapika sizipanga chokhoza. Okay. Kuboma kuso kuliso vuto lina chifukwa amene amayimirira lero kumuyimirira ngati president samayimira kukhala iye amene okhala vice president. Amene akanakhala kuti akwera vice president ndi kuti mapresident onse adziwa amene analamulirapo amayenera kuti akakhale nawo moyimiriridwa kapena mokhala ngati kuti guest of honor akanakhala vice president amene ali amayi Dr. Jane Anna. Okay. Zikanakhala kuti amayi amene wanakwerapo ena kubwera panali mivuto koma pana vuto ifanya nsanje komanso kusowa chikondi kunabwera ponena kuti amaona kuti amwera chakwera okha achita kunalibe ndi kukanakhala kuti anthu they would have praised chakwera nachimo kusiyana ndi mene zinakhalira lero kuti. Moving forward. Pamene pagona nkhani yonera kuti pali nsanje komanso pali kusagwirizana. Chabwino. Ndiye ndimafuna ndimalize chonchi. Chabwino. Azapha MCP alandira chilango chimene achiputa dala. Chifukwa owayimirira MCPwo umambo wa umene unalipo analiko kale. Amene anakwanira ndi chifukwa banja la malemu kamuzipanda ndinalumeneko, ena ndi ena achipani cha MCP analumeneko, anayimiridwa kale. Koma iwowo chifukwa kuti mwina anagwiritsa ntchito mphamvu zoona kuti MCP ine mafuna ndichotema wamenewo. Dr. Kamuzipanda ndi president amene anali president oyamba wa Malawi. Wasati wa Malawi Congress Party koma wa Malawi amene kunalibe zipani zotsutsa boma, kunalibe zina zinazo. Yesu amayeneraso kuti iwo apange msonkhano wawo oti akakhalenga kuti akupanga za against anzawo amene ali kale kumene aitanidwa kale kumene kuja kunalakwisa. Chifukwa ndaona kuti zolabika ziwiri zingapanga chokhozeka. FCP yalakwitsa kutenga zinthu ngati kuti Kamuzipanda anali wawoka. Amhango. Nkhata imene inali ndi achakwera akanakayera kuti fana akanizidwa kuti asapiteko kumwambo wa boma. Muganiza kuti alakwitsa pati? Alakwitsa ponena kuti ngakale kuti kunali owayimirira MCP amene anali kokokala achina bandaja achina ndani anaona amayi chikonga ndi gulawo lina anali kutiko anali kumene kuti ndipo iwo
kanalo maloma kutakwera ambayo akuta atimirira izizo akanapanga arrangement koma kuti iwo anayamba ndi tututulo kumaya kwese tikapanga tatu panali pokuda kuti amene anayimirira kapena mapanga zakoma kwezi zinali zakoma zinali za chipani china chilichonse yayi ifo akatambira amene kumene kuja panali sinaone munthu akapala za DPP osinaone munthu akapala za MCP akapala salu yakamuzu kapena chitende chakamuzu kapena information ya t-shirt yeusonza zakamuzu te zapanena kuti za MCP te kapena DPP te sone kuno anapa za MCP chikwa owaibira iwo amene amaenda kutenga nkhata amene amaenda kuti akanangoneno da malo mwa president atimire kupereka president tekwera ngapo that is normal ndipo kanandi cholakwika kwa DPP kunde kunzola kuzaza mbili chifukwa amene anaoyimirira sapanena kula chiwowo amaenda kula jemanta amene akana pangisa zokuwa na president ena onso okuma akhali pomwepo tatokoza zola kusaziwili zingapanga chintiokona tatokoza kwambiri upitira kumva maganizo anzika mwayilandira bwanji nkhani imene yachitika yathera utsi. Okay sir, Misonzi ndidani pa line mwasula bwanji? Ndailandira. Oh. Ndailandira. Okay. Ani joveta jisoni baba. Chabuni mu amagawa nkani joveta jisoni. Oh. Joveta jisoni kwa nkodera kuti wani ngati president wa dziko stada ndiko kumaloko ali vice president ndi second vice president. Okay. Anthu awiri amene wamodzi wa iwo anafunika apite kumaloko akayimirire. Chitecho chitika akatenga mwana wosapola mchombo nkune kuti akayimirire mtsogoleri wa dziko. Chimene chikutida kuitsa kwambiri muno Malawi kuti ziruchirika bwanji kuti vice president wa dziko lino chito yake njani tudabwe kuti zimene ziruchirika kalikanja kana kuti amene alukayimirira president ndi anthu ena ma vice president amene alipo sakagwiritsa ntchito ndeti kozoneka kuti Malawi akuyendetsa ndani dziko la Malawi lino luyendetsedwa ndani ngati president amadziwa kuti mthupi mwake sali bwino iye akatatenga vice president kandiyimirire moti zimene zachitika kumene koko nzongonetseratu kuti uyu anakayimirirayo anayimirira president wa dzikoyo ndiopangisa zimene zija kuti kachitenisi iye apadziwa pa yekhayekha kuti ineyo ndine osapima mchombo akadali nchilonda pa mchombo ni mwana okhala musapange choncho pa TV ndepa chakaviri thoji sofundika ni mwana nkufundika thoji ni mwana kuthera kukakesi makhala choncho DPP inatumiza mwana pita kachideni kadimirire kuthera kukakesi kathera model awo MCP sana lapite chifukwa iwo pokhala mtsogoleri MCP amenera akakhale nawo makamaka mtsogoleri wachipani cha MCP anenera akakhale nawo kana sanga mpatsa mawu yotakala kuleko sikuti makanakhala pola kwika iyayi akataka ngoyimirira nawo. Tathokoza kwambiri kunchisi mkhalendo sokupambana kupitira kumva maganizo anzika wanswena abwera pa line mwasula bwanji. Tapereka mwayi ndiye imaonetsa kuti yayankhidwa foniyo mwasula bwanji. Mwasula bwanji pa line apa titole ena imaonetsa ndithu kuti apapa ayankha mwasula bwanji. Ayi amwendo wabwino ndaswera kainuyo wawa. Ine wabwino alunda komwe ku Blantyre muliko bwanji uko ndipo maganizo anu 1 minute ano zachitikazi mwazilandira bwanji. Ayi tiyambira kunoko tiliko bwino ndithu ndendero ukaokaka ya kumene kulilongweko. Well kunonso chauta kutisunga koma nkhani ndimene taibweretsayi kuti timatero kuti saivundikire koma timve maganizo anzika. Mwaitsatira bwanji mwayilandira bwanji tinganene kuti chachitikachi nchani makamaka mdzikomo. Choyambirira ine ndithokoze kwambiri kuti aboma anaganiza bwino kwambiri chifukwa mwambo umene uwu ndi waziko kwa president amene anatisiya Dr. Banda anali waziko la Malawi sanali wachipani chokhacho cha MCP kusawa itana iwo aja ukhala nawo limodzi paja
chifukwa cha moyo wawo wa MCPO ndo uzikweza kwambiri. Tsono pa nkhani yoti tili pa maliro palibe munthu wozikweza amene angakonde anthu kuti amuyitane kukhala nawo pazochitikazo. Ndeno chifukwa iwo zimene amachitazo kumabwerera kuti akazaleso nkhata kachikena chifukwa choderera. Chifukwa iwo sakanayeneranso kupanga zimenezo ya. Eno nkhata zagulidwa kale muti akanapanga nazo chani? Nkhatazo iwo akanakhala kuti anali anzeru zabwino akanangonyamuka kukakhala nawo mozichepesa zikanatheka. Koma iwo chifukwa choti ndiwozitukumula kuti ndi wathu amene uja ndi wathu. Tsono boma likudziwa kale kuti Dr. Banda sanali wa MCP yokha ya anali wa dziko la Malawi. Ndipo potesa zimene zija anangoneneratu kuti pasakali ovala makaka chani koma ifeyo tipange mwambo wazi kuti zipanga ndithu chaka ndi chaka monga mmene timapangira. Kuli tukumula sakhalapo chifukwa mwambo umeneja ndi wa maliro ndithu. Amene ozitukumula ndithu sakhalapo ayenera kumathiridwa ndi usi chifukwa choti kuzitukumula ndi nkhani ya maliro ndizosiyana. Uja anali sogolero wamkulu amene anachita zazikulu kuti tiziwe democracy chifukwa cha sogolero amene uja. Ndipo kumalifuziwa kwambiri. Komanso china wina wake uja wachikulire wina wane na mwana osakola pa chombo. Profesa Kulukuta Moyo ndoziwa. Chifukwa president ukakhala pa mwambo umene uja pamaonongeka chuma situtuluka kwambiri. And vice ujaso akanapita pamene pajaso pakanaonongeka situma chituluka kwambiri. Pamene dziko lathu lili kuyenda penda silinagwirani bwinobwino ya. Chifukwa cha anthu ajeso amene wamafuna kuzitukumulawo ndelero akanena kuti anamtenga mwana osakola pa chombo. Gangatatu ndi munthuso amene ali kufunikira kwambiri kuziko. Ndiye akamayankhula zimenezo azikhala kuganizira kuti chimene tikuyankhula chinthu chani. Koma ineyo ndikukondwera nazo kwambiri chifukwa maja anaonesa kuti pasakhale sankho lina lililonse pasakhale wina wovala makaka kuti azinena kuti president amene ndi wathu wanga ayi. Chachikulu akubanja ngati anavomereza kuti boma liyenera kupanga zimenezo kuendesa mwambo umenewo akwana enawo basi amene alibe ntchito soliyani. Alibe ntchito chabwino. Ayi talemekeza kuzitukumula ndi mwambo wa maliro ndizosiyanatu. Ndiye mukaona kuti pamaliro pano kuti tilire bwino uyo ndi uyo asakhalepo. Basi apanga ni chocho asakhalepo chifukwa enaja maliro awo azilira onyada uzitukumula nanga chimenechi chinali chani choti akabwerereswa azikapanga nkhata zina amati akapanga zochani. Nkhata zimenezo apite nazo kuchikangawa akaiki konko kuchikangawa. Usiku wabwino alunda usiku wabwino. Kondwa kwambiri usiku wabwino mutiperekere ntendere kuyomba ko mukaweruka. Tatokoza usiku wabwino kwa kachere. Kupitira kumva maganizo anzika chabwino ngwero tikupitira kumva maganizo anzika. Let's be responsible enough. Masura bwanji madzulo ano. Chabwino gaza. Ine ndaswera ndikuti kumene kudzina lano. Ndendesesano jezo na kumponera. Kuti kumponera ko mwaitsatira bwanji nkhani iyi timve maganizo anu mwachidule. Maganizo yanga wambiranya kuti izona ndi kuti boma dana kuti pamwambo umenewu aliye sasavale makaka ngara achipani yake. Achipani chake sabvetsera lero dana ali maganizo abwino. Bebe munthu palakhala mwambo maliro ngakhale urakhala munthu ovala jeketi taulachira kozolani suru kumafuni kuvangeza pamali. Ndepambirira nitolera kuti apasakenge kopangabo kampeni datshakalekani. Apresident konwa munthu uyo walimira sibadala kwike koma nangolangati kuti mankhulidwe pasikilino mankhulayo wina wosokola panchomba. Zira merufari vangeza kutsogolo siyo nkwa wabuna fangari munthu ali nduna ora avenetse ngazina zakudziwa muza uri awosokola panchomba siyo nkwa wabuna kana angufana ndari munthu ali dejo yankula angufune uri ali dejo yankula kumurapeze kungariri muzimu yankulu manyoza yacho sibwi
Chabwino. Tinatukuza uri marivata uri munhu maganizo yake mwana. Tena zoya kula msumalizo maganizo yanga na mezo mukwambiri. Tathokoza kumponera mkhalendo sikopambana. Kupitirira kumva maganizo anzika. Line ili busy kwambiri, WhatsApp line ili busy, utry kuti tione kuti ena kunja muziko ati bwanji. Mwaswera bwanji? Ndaswera makawa. Ndaswera nkwezalamba kuvisanza kwabwino? Kwabwino ndithu kunoko. Chabwino. Zachitika zikutanthauza chani chikomo? Ndiyelamba kawa apinga mbuyo mondala nkwaba kudziko lino yalengera chibwana. Anthu adzathamanga. Ngondo mumayiko imamba cholemba. Chifukwa umodzi upita kakangano kana unene. Andi sizinachitike bwino. Palakwika mpati. Palakwika nukatirana utsi kwa mtsogoleri wopuma wa dziko lino. Amene malamulo ya dziko ali ulandira ulemu mpaka ne yadzawa amanda. Te mwina pamenepa aboma akanaona kuti achita mtundu wanji. Andi umasalanda kuti wakuti asabwere. Andi pali anthu ena amene akunena kuti tiri kumwe ayi. Malemu Kamuzibanda ali founder wa Malawi Nation. Komanso anali founder wa MCP. Chimodzi mu zimene ali mapresident awo akuyimira chipani chawo imene ali nacho. Tsono wina wake ngati mujana ali leti bingo mzimu wazonsa mutelere. Ena ngakangukachita opanda ene akachitiri kutsogolera kapena kukhalapo. Akanakalapo nomachita nawo limodzi. Andi izi ndipempe ndithu kuti chonde teni tichepetse. Apolisi azikateteza zija zakuphana anthu mamidzi zija. Osakokhaza anthu amtendereya. Ndithu nditera makaka. Ndandaulitsa koma. Zikulupira kupediri. Chabwino. Tathokoza nkwezalamba kuvisanza mkhalendo usikopambana. Kupitirira kumva maganizo anzika. Mwaswera bwanji pa line apa? Iswera sizo kumeneko. Ayi kuno kwabwino timve maganizo anu lanu dzina kumene mwatimbira. Ine ndimesambanda kuno kuna mbuma. Asambanda kuna mbuma mukuzitsatira bwanji zachitikazi zikutanthauzanji kodi? Ineyo afuma makawa ndinokhumudwa kwambiri. Mwakhumudwa pati? Zimene zachitikazi ndikuti kuno kumalawi kube democracy. Ineyo chipani cha MCP chinasachika ngo yarakhala pa president amadali wa dziko lino kwasa ali wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndiwo akaneza ukathetya kasi mtsogoleri plus masopora zena nzabwino. Ikuwa murene muone even TVV inakayana nkhaza kutola ngati president wa TVS malemu bingo. Yes. Murene muone memba chapana ndi chimene chidachitika ndi awa okayale nkhaza palafika. Chabwino. Ndiye kuona kuti TVV democracy olibe andi zoona kuti mafuta amuno Malawi aletsera. Iwo afuna kuti ifeyo tizopsezedwa kuti isamanire madandalo athu. Chifukwa pa muno Malawi muli mafuta ambiri zedi ndiwo katiyete kasi anthu achipani. Ndikunazo kuti even anthu ena wonse kana alimi kana kule nchombo maroda ndaule siziveka. Andi uzikarere nkuyambisa nkhondo mdziko muno chifukwa masaboras amakhumudwa ndi zimene. Chabwino. Modi nendi nokhumudwa zedi komanso koma dziko sivenda. So even zatekerezera kumita kuzuzika kopya. Chifukwa chowagula mbewu za umochipa ndipo dziko panopa sikuyenda ndipo neyo ndine munthu woti ndapatiwa ngathayi pamwe ninzaka cha mafora chakuti koma nifana uzoneko zorere. Chabwino. Ndipo koma upanga kileri njala ukamati upanga kileri umphayi mdziko TVV yapanga kileri umphayi mdziko ni njala omwe. Modi mwanga amene kanena amene ukuma pepani dziko asalipangitsa ulikhala nkhondo dziko nalandendera. Chabwino. Chifukwa anthu akakuya izizi anthu amabwezera anthu kubwezerako amabwereka anthu aokha. Chabwino. Chifukwa kudaiza kuno Malawi nzolenge chigawo. Chabwino. Ndimva ka. Ende kutsatirani bwana Sambanda ku. Ndikuti kuonesa kuti anthu ukangana pamene ukamati siko imachitika ziko zitsoka zimamba zimene. Chifukwa anthu akulengera samalo chipani mle chilili kuni chakuchi. Chabwino. Pamene president uyu amuthethe kasi
ali mbali chabwino ndipo ndinokumudwa kwambiri tinangatire Sampanda kuno kuna mbuma kudowa zomwe kwambiri tathokoza bwana Sampanda mukhale ndi usiku wopambana kudowa zikomo ndilole tsopano it's exactly 7 or a minute after 7 ndi nthawi imeneyi ya Malawi Airlines tikanso tikubwera kuti timalize the next 20 minutes kuti timve amalawi akutinji pa nkhani imene yachitikayi kuti kodi chachitikachi chikutanthauzanji. Malawi Airlines will be right back, stay tuned. Well, ndi ena pa line apa ndikuti kumeneko dzina lanu mwatiimbira komanso maganizo anu ndotani? Ine ndine John Kachali kuno kuchokera ku Cape Town akachali mukuti bwanji? Zimene zachitika izi sizabwino ya chifukwa choti uja ndi former president sangafike pa size yoti apaka kamtseche gas zimene ja ndi nkhaza Malawi mzalo wa nkhondo yayikulu ngati zimene zipitirira chifukwa ayenera kupereka ulemu ku president yoti ndiwopuma. Chabwino tathokoza ku Cape Town kuchokera kwa bambo Kachali mukhale ndi usiku wopambana. Iwa kuti zachitikazi sizinaoneke bwino ndipo zimenezi nzodzetsa nkhondo malinga ndi kuganiza kwawo. Ndipo bwanji tione ena pa line. Mwaswera bwanji? Hello. Yes bwana, mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji mwana? Ndaswera. Lanu dzina kumene mwatiimbira maganizo anu muyiwandikirabe foni kumveka pansi kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndine Innocent Kandoje ndikuimbira kuno ku Johannesburg ku Mayfair. Ku Johannesburg zimene zatichitikira ku Malawi izi mwazitsatira bwanji, zikutanthauzanji mukamazimvesera nguzitsatira? Amagawa poyamba ndiyankhule chonchi. Dziko la Malawi ndi dziko la bata ndi mtendere, dziko la ufulu. Koma sono ufulu usakhale chipinjo kwa munthu wina kapena kuti kwa chipani china kapena kuti kwa munthu wina. Zomwe achita IMCP ndi zinthu zokhumudwitsa kwambiri kunena zoona. Chifukwa mulamuliro wawo mu chaka cha 2020 mmene DPP ataluza Professor Arthur Peter Mutharika anapachira zikwama zawo kunsajika ndikupita kumangochi ukakhala. Kunali mwambo usutu wayamba lero unayamba kalikali mu chaka cha Kilimuzi. Koma sitinamvepo kuna kuti pali chipandi china chake chomwe china akasokoneza kapena kuti kukhalapo ndi miyambo iwiri kukhala ndi miyambo iwiri dziko limodzi. Chomwe kuchita IMCP ndikufuna kuyesa zida ku chipandi cha DPP mmene apangira 2019 kuti aone kuna kuti kodi DPP ili mphamvu yotani. Chifukwa mwambo ngati uwu sioyamba iyayi. Chomwe nakachita chakwera ndikuzichepesa. Ngati boma Professor Arthur Peter Mutharika wasaka gangata kukhala ndi mwambo wokumbukira mwambo umene wa Dr. Kamuzupanda. Kunali kuzichepesa nkukhala pasi kuona kuti kodi anzathu ayendesa bwanji mmene amapangira iwo. Chifukwa DPP sikulanali wopusa poabasa mpando uja nkulamulira 5 years. Kumapano zikonisa ngati kuti achakwera akulephera kuvomereza kuti akhale bata ndi mtendere kuna kuti akhale ndikudikira zaka 5 Professor Peter Mutharika akalamula nawonso ngati ali ndi mphamvu akonze chipani cholinga asapitirize mwambo umenewu. Koma izi zomwe zikuchitikazi akupangisa Amalawi ena akhale ndi mkwiyo. Chifukwa palibe amene angasekerere kuna kuti dziko limodzi mukhale mapresident awiri. Chifukwa chomwe chikuchitikachi amagawa zikonisa ngati kuna kuti dziko la Malawi lili mapresident awiri. Wina achakwera kulephera kuvomereza kuti akula analuza chisankho. Chabwino. Ayi tathokoza kumva maganizo anu kuchokera mdziko la South Africa. Mukhale ndi usiku wopambana. Tikumbutse dzina lija? Innocent Kandoje. Akandoje mukhale ndi usiku wopambana tayamikira kwambiri. Zikomo kwambiri. Kupitirira kumva maganizo anzika kuti kodi ena maganizo awo alipotani pa zimene zachitikazi. Iyi ndi Luntha Television cholinga chake sikuti nchani koma kumva maganizo pa zimene zachitika. Zatichitikira tonsefe timabweretsa zimene zachitikira nzika za dziko lino zokhudza ifeyo zimene timakambirana. Mwaswera bwanji madzulo ano?
Palaini apa pali yani mwasula bwanji timve maganizo anu palaini apa. Chabwino tina yesa kukoka anthu amene akugogoda m'maiko akunja kuti nawonso mwina asatero kuti taamana ndiye tibwerere ku Malawi fa anthu ambiri akuimba foni ndiye tibwerere kuti kodi palaini apa pali ndani. Zikuvuta kwambiri kuti ndipanga bwanji chifukwa tikayankha timapita kena kake kaja kuti tikweze ndikuti kuti anthu amve, so mungokhala phe mtima wanu pansi ndikuyankha ndithu zutheka koma kuti ndipite ndapagwira pamene. Mwasula bwanji bwana, mwasula bwanji? Zativuta pamene kuti achotsepo. Mwasula bwanji? Nasula kaino? Ndasula bwana, lanu dzina kumene mwatimbira? Ya ine ndi Eugene Mako Makata mchigumula. Nthawi yathu ndiyothamanga tizitenga 1 minute timve maganizo zachitikazi zotanthauzanji mukamaziona. Ndizomvetsa chisoni ngati dziko. Chifuna kuti tsiku la lero timalilemekeza monga la kamuzu. Ndiye mene zinalili moja naona ngati zinaenda bwino kuti aboma pangainde kuja awafuna pangite invite. So kwina kumbona kuti wanapanga za kumbali koma kuika nkhata anatenga chikata kana ngolola kukaika ndipo pachapo sipa 90 chilungamo okuti anthu ajana ndikale. Okay. Ndipo mapeto ake umene kuti kusungisa mwina milanda zapezana jakobwezeraso angasali ndi kuja kumalemu a bingwa nati siyanayikidwa kumpumula bata. Nakazikazachitika umene kuja ndeti zikoleza lwa nkhondo. Chabwino. Ndithu. Athokoza mwachita mwachidule ndipo mfundo yanu yamveka mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo kupitira kumva maganizo anzika apa zimene zachitikazi kuti kodi sitengakhala chete basi nkumanena kuti basi kunali kamuzu day koma zitachitika ndithu kuti utsi unabuka kwambiri cha mu city center. Mwasula bwanji madzulo ano? Ndaswera ni maswera bwanji? Ineyo ndaswera ngakhale utsi usuda kupezeni kumene muli koma wachitika ndithu mwazilandira bwanji lanu dzina ndi ndani tingaloze ndani chala madzulo ano pa zimene zachitikazi? Ineyo ndine Gilbert Kamengo kuno kunjinji kwa Nkwanzi. Chachikulukulu kwa ine ni dandaulo chifukwa zinachitika lero anthuwa ndakuluakulu koma alowetsa ndali. Okay. Pamalo pakuti tili pasiwa kapena kuti tili pamaliro makiduleni pamaliro alowetsa ndali. Ndinamva azizanga amene mnekeza nawo mutaiya kumandiro loko izi sizayambe lero yayi zoboyamba lero. Zinthu izi zidayamba kalekale. Kufika lero nkutile kyolelechi ngati mzimu wa Dr. Kamuzubanda ngati ukuliva kumva chisoni kwambiri. Monga mwati ukosolo mezina lili muja mfere kuno kumuzi wachitika maliro enapita ena akuduka kumapiro timapita ndi kumaliro kucheka kusiwa kuona kaya pamene akuona mbele wa zimachitika ndithu. Okay. Chinali chapafupi kuwalola MCV apite chifukwa iye uja anali mtsogoleri wawo. Alright. Koma upeza kukwatira kuti chonchija abweretsa mpiyo komanso ngati apolisi kulowera. Palaini apa mukadali pomwe pangati network manjanga awiri ndi awa ndiye kuti iyo network bwanji tichotsa iwo titengere na mwina palaini apa pabwera ndani madzulo ano? Lawrence Chawinga. Achawinga nkuti mwe? Kuno kumuzinga ku. Tsopano 1 minute yanu igwiseni ntchito zachitika bwino? Zimene zachitika kumene koko ni zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Pala kuika mpati. Alakwika kuti wena kuti chipani cha MCP inafuna kuti chikumbukire ndiponso mtundu wese wa Malawi alingana ndi holiday hii inali ndi inafuna kuti uone kuti msongoletu watu wakale amapanga chama chabwino nditu nde zimene zachitikazi zikuonesera tupapolera kunena kuti chipani cha DPP chosogozedwa ndi Arthur Peter Mutharika ni chipani cha nkhanza kwambiri. Mukuona choncho? Ndikuona choncho ndipo ni zinthu zonena kuti wina aliyese wachita kuonera athu kuti awawa ndekuti ativulaza muziko lathu momo. Komanso zimene ayamba kupangazi zipangisa kuti Malawi muno muzakhale nkhondo ya zamuoneni
koma isakhalemo chonde. Isakhalemo koma zimene akupangazi kukhala nkhondo ya zanimoneni chifukwa zomwe anachita pa munthu wina aliyese sangakutirepo masamba. Munthu uyu anagwira ntchito yayikulu zedi kuyambira kalero misewu yonse imene tikuyiona ndi akamuzu. Chabwino. Asogolere anthu amene alipowa palibe chazeru chimene akupangapo. Nde ife ngati zinka za Malawi timafuna kuti tipite tikaone mmene zinthu zikuyendera ndiponso tinali tcheru kuonerera chani pa TV. Makamaka kurunsa uko. Matigwirira ntchito yayikulu zedi. Taonga yo. Ina chilichonse chimene chimachitika kuja kuti machisatira. Koma president asapita mtalika komwe aliko akapanga masewera ndi kuti azesa msokonezo munomo muziko lathu lomwe lino. Chifukwa ukathira usi msogoleri wopuma ndi nkhaza za sikulu zeti. Ndipo ndikudapaso kuti Amalawi kaya amachedwa kwambiri kuiwala. Ine ningosendera pa ine ndine mulimi wa fodya. Fodya amene akugubya muziko linoli la Malawi lino akungotiranga. Nde zimene zozo ife tisekerera yayi. Chabwino. Tufuna kuti mitengo yathu yomwe ija yakale ija ya bwino ija ibwererepo. Ngati uli kofunikira apange zimene zozo ndiye kuti ifeyo nafeso tikhala kuti tikuwakonda. Chabwino. Otangothira mausi azizawo oti ali chete komanso munthu uja ndiwaphe. Chonde a president komwe muliko nkhaza zimene zisapitirire uja ndi president wepuma. Chabwino. Ndipo wapanga za zikulu zedi 1 mitengo ya mbewu ina iliyonse inaliyokwera. Kuphatikiza poso apo akuti anayamba kuti kozeraso chani misewu ya mbiri. Ine ndiliko kuno kukapando kuno kuyotini ndaonaso atibweresera chani chitukuko cha chikulu kwambiri chakwerawo. Manyumba polisi okha pa yotini momwe anayambira zikuti zeta chisoni kuti project ija ipanopa yakhala chocho popanda kupitirira. Chabwino. Iwo wasachitenge kuwene uyu chonji hayi zimene zozo asiretu inepoti ene uyu upeti ife nafeso nangasiti makhala kuti mwina mazi tilibe mbavu zoti tiziyankhulira. Koma inuyo mapanga programu ya bwino zetu kuti wina aliyesa aperekepo magazi wake zomwe zachitika ukoko ndikuntesa zisokonezo muziko. Chabwino. Ndifukwa chani iwo sana rolere kuti iwo akakhale nawo pamwambo wa chani wa boma. Apo sana nduze. Amaomba chani. Poposo sindikudziwa ye. Amaomba chani iwo. Apo nde chabwino. Zikomo. Tathokoza Chawinga. Zachitike munomo Malawi ayo. Sapitirire chote. Alright. Tathokoza Chawinga mkhalendo usiku wopambana. Thank you so much. About 2 minutes kuti timalize. Kodi do we need 1 minute kuti timalize ndawiri palaini pali ndani mwasira banje. Amene ndiye ali chete titenge na mwansanga mwasira banje. Ndaswera 1 minute yano yamba madera kukasunguko mwaitsatira banje zimene zachitika mdziko muno. 1 minute purely tifuna sotenge omaliza. Taisarira bwana nditu. Choyamba nina kuti tithokoza boma. Ndimveka? Ndimukumveka ndithu pitizano lankhula. Tithokoza boma okumbukira yemwana ali ngati tatu wa dziko lino. Yachiwiri nchona kuti nika kuti iwo jana kazi siku lori apange ndithu
then zimakhalira masiku onse ngakhale usanakwanise kupita kwa president bado kuti mizandiona kuja then chinthu cha kuiseketana kuti aulemekezabe mwambuja kusina kuti anangokhalira ati usapanga mwambuja. 2 muti paenda usi uja nene kuti mbali imodzi alakwisa ngakhale futi kuti alakwisa kwenikweni ayi mabe alakwisa. Okay. Ichinthu chimene ndimafuna tipemphe ngati kuchipani chathu ichi iwaja ngati akufuna kuti mwamboja azipanga ndi iwaja ngati achipani alembekana takuboma kuti mwamboja samene silusi ndi boma ayi azipanga ndi wachipani. Okay. Chifukwa chimene chachitika zija ndi zochititsa manyazi kukamba chilungamo ndino kupulisa usokhetsa misozi kuja sana alakwise apolisi. Iwaja ameneka kulemekeza mwambo wa boma tendivomereze kuti zinthu zinativuta boma akulamulira anthu ena tate ndioneseko kantima kenaka kuti muna mwake isakhene kamoyo kacheka isikatika munthu chomanya mwazi kwanje ucho usapitirire umene tate ndivomereze kuti ngati amalanga zatikhulupirire satikhulupirire mandiseti pambano sinthawi yathu chimene anthu achazipanga tete ndizingowona koma kuti ifeso likhale pasukulu makhanga tikafuna against akathatha apanga mwambo ndekena kupiri ayi ndikayereso nkhata ndiona ngati pena pake siri kuziyendesa bwino ayi ngati chipani komanso amene akumalangisa kwambiri chipani ngati angapitize izizi ndikhoza zoti chipani ndiyamusibitha uzabwereraso mboma zokayitisa kwambiri chifukwa kuti kuli mulangizi woononga kwambiri chifasanga mapanga against ndi mboma tauzana kesa usokhala misozi mechichi ndiyochitisa manyazi kwambiri ngati chipani president zoona mwita kuti usi ini chopangisa manyazi kwambiri ngati kuli mulangiza amene akumalangiza zimene zijazo nopeza kuti asinthe mwachangu yangu endi zija zimene zonena zoti komiti yonse iphwasulidwe isankhidwe ine ndizoona chipani chipani kuti sikhandi sogola bwino ndikamapanga against ndi anzathu abomamo mune tungoonesa ati kunaso umbuli wathu tiri ndivomereze ife tinauza amalamulani munthu mmodzi ife chakuno ngati amafunisisa iwayi omwaja amene anapita kuti imiri aja ndamene amaneka kwangu ikalako mkhata usati chipangiso mwamposo ayi ikhangetisano zikunoso khangati mapresident awiri amene akulangizayo amene akulangiza president akwasoyeresa kwambiri. Tathokoza amadera ngati akufuna zoti azipangaso mwambo wawo angolesa boma kuti sazapangiso mwambo wakamuziti azipanga ndi ngati achipani koma nyewe uja anali munthu waziko lonse sanayi munthu wachipani ayi koma anengati waziko lonse ndipo nthawi imeje kunalibe zipani zambiri imatenga ngati sogoleri waziko lonse koma ngati afuna kuti azipanga iwaje ngati achipani ndingolembako kalata kubomako kuti kuyambirira msazapangeso mwambo wakamuziti zipanga ndi achipani. Chabwino usiku wopambana timalize ndi abwerawa mwasora bwanji palaina chabwino amene timafuna timalize nawo sali ulede mwasora bwanji. Ndaswera bwana lanu dzina komanso kumene mwatiimbira malizani program pindi yanu ndi imodzi. Nimafuna ndichokoze chifukwa cha program imene mwatipasa msiku la lero. Chabwino 1 minute yanu ili nkati yayamba perekani maganizo anu. Okay. Ineyo ndikama kulilongwe. Ndimafuna ndipereke maganizo anga pankhani imene mwatulusa msiku la lero. Ndimafuna ndingonena kuti imene zapanga ADPP akufuna kuti gawanisa anthu Malawi. Okay. Ndimayembekezera kuti IMC ADPP akoza zinthu muziko muno abweresaso ubale muziko muno koma zimene apanga apapa akupanga zinthu zachisankho. Okay. Akutigawanisa anthu. Okay. Chovuta ndi chani MCP president wao kubwera kuzaika nawo mpata vuto likanakhala yani analibe vuto linalilonse. Okay. Ndichiteso kumfandira zathu aja aku South Africa naimba kuti amene wawa sanachite bwino ere anthu oyipa anthu ankhondo amene achasusana kalize bwino akujona aja akanangonena za nkhani iyi imene ili background sakananena zina ndi zinazo. Okay. Koma sanachite bwino ndipo zimene zisizomangaso Malawi ayi. Maganizo anga ndi amenewo agama asiye kupanga zimenezo. Chabwino
tathokoza mwamaliza program tathokoza zikoma kwambiri. well amene ndagama kulilongwe amaliza program kwa lero ndimafuna nthokoza aliyense amene watengapo gawo. Well ndimene mwamveramu ifeso sitinganene zambiri. Iyi ndi Luntha Television palibenso chimene tingafotokoze choposa zimene anthu afotokozazi. Komako aperekako maganizo nzika akuti sizinayende bwino, mukadango alola anthuwa akaike nkhata akamaliza kuyika nkhata basi adzipita kwawo. Ena atu akuti boma lotu silinalakwe makamaka apolisiwo chifukwa mwambo ndi umodzi sukanatheka kuti pakhale nkhata magawo awiri. Kodi pamenepa ndiye olakwa ndani? Ine ndine Moses Magawa, ndagwira ntchito ndi Henry Malunga.